Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 16 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde, zeén ARSA dda Mog bagir dormiyanit mukabela óiye de, iín odda ziín Hoiyasurir Rohingya ókkol tinnúa foijjonto dóriyóre wafes duñrai diyé de, iín odda Mongdu mare lagatar Mog bagiye Rohingya ókkolore dóri dóri lizar goi de, iín odda ar Bormar bútoror hóbor ar Bangladecót asé de Rohingya ókkolor duk tokolifor hálotor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot mare ziín Mog bagi asé, ítarar Yakita Talenzin policy mutabek Arkanot mare Mog zati baade honikka nai, Mog zati baade honikka tái no faribó, endilla zibá niki tarár mujeng asé, ibáre fura goríbolla buliyóre din bodin Mog zati baade oinno koumor uore beca beci zulum ottasari ókkol gorédde endilla dahá zar. Ar pablikor sefti sikiuriti re muntu rakí Rohingya koumor hókolla buliyóre lorai mare laimme de ziín niki Arkanor Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA mujahed asé, itará loiyóre ziín Mog bagi terrorist asé, itará loiyóre Butidongot, Mongdot beca beci mukabela ókkol soledde, yíanor yó hóbor mutabek zana zar. Ar héndilla Mongdottún hóbor mutabek Mongdo dóine ziyán niki Cítarikká Bormísor mare Cápaindu hoóde yíanor ate hañsé ARSA dda Mog bagir dormiyanit mare goto hailla binna sóore lotiyóre beca beci mukabela ókkol soledde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar 15 tarík November 2025 or din binna sóore lotiyóre Mog bagir loiyóre mukabela óiye de aijjó foijjonto jari asé buli hoiyóre yó hóbor mutabek zana zar. Ar ziín niki Mog bagi asé, ítara hozon moijjé, ARSAttún hozon moijjé, hozon cóhid óiye, hozon zohóm óiye, iínor detail ARSAr torfóttun honó ekkán elan gorí no aiyé de, yíanolla buliyóre purapuri detail or sáte onorar muntu házir gorí no farir. Joldittú joldi tará zodi endilla detail or sáte malumat diyé de óite gile onorar muntu házir goríyum buli acá gorí. Ar ze báiyain niki Rohingya koumor azadilla Allar dinore kaim rakíbolla buliyóre nizor janore kurbani di cóhid ódde báiyaindólla, tarár femililla beca beci dua goríba buli acá gorí. Ar fúañti fúañti Ratidong town ziyán niki asé, yíanor ziín niki Rohingya ókkol sára town boni giyé goi de ziyán Ratidong asé, yíanor Buti buli hoiyóre ziyán niki Mog fara asé, yíanot Mog bagir gáñthi ókkolore saiyóre military councilor jet plane ókkol aiyóre tin sair bar foijjonto hámla goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, ítara moijjé de yíanor yó zana giyé. Goto hailla binna 10 baze 10 minit or mare ziyán Bátelle fara asé de yíanor mare hámla gorónor zoriya jet plane loi dui zon moijjé ar sair zon zohóm óiye buli hoiyóre Mogor hóbor mutabek zana giyé. Ar zibá niki Mog bagilla buliyóre CUA komitir uggwá hísafe Ratidongot zimmadari adai gorédde A2M bu hoóde ítiyó mori giyé buli hoiyóre endilla hóbor zana giyé, A2M bu hoóde íti. Beca beci zulum gore, manúic ókkol dóri dóri lizagói, baade thiañ usól gore, thes tula foribó buli hoi, macót mare, tinbar sairbar endilla yó tuangor tuangor Ruáingga asé de itarattún zulum gorí gorí thiañ loi de íte aijja jahannamot mare foóñiccé de yíanor ekkán kúci yó lage, Ruáingga koumore zulum gore eggúa hoimmé de yíanor. Baade ziín niki Butidhongor mare Hoiñasúri hoó de fara yíanot Mog bagir torfóttun Ruáinggar gura fuain, maiya fuain, beçain, beca beci manúic ókkolore tarattún mone hoó de héndilla goríyore kotole am goijjé 600-or uore. Tarar detail mutabek 600-or uore Ruáinggar maiya fuain, morot fuain, gura fuain, bura manúic mari félaiye hoó de yíanore duniyar muúntu zahér ónor baade duniyaye zettót dóri aiccé tara Moge fool mikká Mog giyé goi baade duniyare ekkán bála hoó fán endilla tháre fán goríyore tara foroda hábaibolla buliyore ziín niki Hoiñasúri asé eçé 85 anor uore foijjonto bañcá ókkol Ruáingga ókkolore ata bañdá baiyé ar din thiañ foicá ósso óiye baade bañc gusálar laiggé iínor Ruáinggare ata aná bai Mog bagiye héndilla bañdí diyé, kintu duniyar muúntu hoó de Mog bagiye banai diyé. Eha Théngchao ken ziyán niki fara asé yíanore Hoiñasúri Noiya fara buli hoiyóre Mog bagir torfóttun nam diyé ar farar mare góilti Mog bagir ekkán sáit gore de get banaiyé ar get yíanottún niyola forók yáto gola forók Mog bagittún agottú bare ejazot loiyóre honó mikká honó oinno bazarot za foredde óite gile agottú loitiyóre ejazotolla dorhás gora foré. Endilla beca beci mockilati hálotot mare ar din bodin tara farar bútore zai zaiyóre zulum gorér ar 85 an gór banai de héçe baf fut zi endilla ek femilir sairgán odda diyé de asé, kiyólla gór bec banar ar manúic dáiye goi endilla yó hoi fare fai. Ar hétolla héttun honíkkoré nilto góilto noder ar kessú Ruáingga tinnúa foijjonto femili ódode héttun thókenza loiyóre baáre nilde de héçe abar tara Bangladecót mare diyaibolla aiyé de héçe Mog bagi hítarar torfóttun information faiyóre Mongdur hínoré hóbor donor zoriya Mongdu agagura sáit goríyore e diyan Hoiñasúri Noiya farar Ruáingga tin femili asé de itarare Mog bagiye ehón Mongdur mare goto hailla dóriyore fúañti fúañti endilla gañrí boriyore wapes Hoiñasúri Butidhongor mare foóñsaiye hoó de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar hítarare dóijje de 5 din óiye, 5 din foijjonto ziyán niki Nakaka ŋá asé, yíanor mare beca beci sáit goijje hoó de yíanor yó hóbor faa giyé, ar sáit goríyore tarare sáit goronor douranor mare beca beci ottisari ókkol goijje, maiya fuaindóre ze ottisari gín goijje híin hoibar rasta adda nái buli hoiyóre yó hoó de yíanor yó zana giyé. Eha fúañti ziín Mog bagi asé, ítara Ruáingga ókkolore tarattún mone hoó de héndilla goríyore dóri dóri lizar goi. Ar yíanore héndilla Mog bagiye hoó de tuáñra ARSA loi taalukat asó, military loi taalukat accíla, military force ot goillíla, héndilla bazai di diyore tara beca beci Ruáingga ókkol dóri ehón ziín Butidhongot ziyól asé, eçé beca beci jahannamot dóil goríyore raikké de yíanore dahá za. Ar Arkanor uttor dháke táke de ziín niki Ruáingga ókkol asé, itarar uore yó Mog bagiye hódor baáre zulum ottisari ókkol gorér, mone hoó de héndilla goríyore dóriyore lizar goi de yíanolla, ziín niki basi asé de Ruáingga itara beca beci sintat mari zindigi gorédde yíanore dahá za. Goto hailla 15 tarík Novembar 2025 din Mongdur uttore ziyán niki Manglaji asé, yíanor ziyán niki Manglaji nai Appaingor mare Siddafara buli hoiyóre asé, Sitafara. Yíanottún uggúa Ruáingga zibar nam niki Futikka, bafor nam Muhammod Siddik, 30 bosór ziba niki asé, ibare Mog bagiye kidnap gorí loigiyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar futíkka hoóde íbayé Mog bagittún tókenza loiyóre goto hailla biínna 9 baze Mongdu thoonottún bazar ókkol goríyoré wafes farammáre aiyédde éçe dinor 2ijja 12 baze 30 minotor maré íba góror maré wafes aiyér, Mog bagiye lof faiyóre dóri e durot loigiyé goi ar dóriyóre hoçé loigiyé yíanor edde hóbor nái. Ar femilir torfóttun konthák goríbolla kucíc goillé yó taráre konthák goittó nóde, ar hon hálotor maré asé, naki ziyáñte asé, naki mori giyé goi, kiyólla ítararé yar age Arkanor bútore zedún Mog bagiye dóri loigiyé, ítararé arekbar konthák goríbolla mouka nóde de nóde. Ítara morane naki ziyáñte yíanor edde hóbor nofá, atíkka kismot loiyóre endilla niyali aiyér dóite gile endilla information fa, kintu dóri loigiyé en hoilé íba mori giyé de yían buzé de yíanor yó endilla becá-becí sinta gorér. Ar din bodin Mog bagir torfóttun óiya noóiya bazáiyoré dóra dibou buli kiyólla ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre mukabela ókkol ódde éçe óiya noóiya Mog bagiye guccá ARSAr híinoré farailla ókkoloré tulíbou de yíanor yó becá-becí Ruáingga ókkole dhoradde yíanor yó dahá za. Eha ziín Ruáingga ókkol Arkanor maré zulúm bordac gorí nofari Bangladecór maré sára loiyé de endilla Ruáingga iíno becá-becí duk tokolifor hálot. Yíanttún hoek din endilla kemor maré mara haça din asé, iín tiyai gíl goi. Kintu ódode héçe cóitan ókkol baade gunda ókkol asé de ítara nizor ducmoni baade thiañr lalsi ziín niki asé, iínor zoriya manúic ókkolore suri ókkol mari, kessúre mari féler, kessúre endilla adá forainna félai di zar goi de, yíanor yó dahá zar. Ar endilla goto hailla yó ziyán niki Zalntuli asé, yíanor maré uggúa Ruáinggare suri mariyóre endilla feçottún, duáñttún mari, e duror maré félai diyé, ar híba odiyar yíanor dá nosinedde hísabe vidiyo uggúa goríyoré social media maré piyanang gorédde yíanor yó dahá za. Eha Ruáingga koumoré endilla ziín niki zulúm goijjé, iínor maré duniyattún aijja boóut bosór Ruáinggar activist leader asé de ítara insáf guzori guzori magi saiyé. Bangladecór kemor maré asé de 10 lak híin niyóliyóre rasta rasta duniyar muúntu guzori guzori añára insáf sai, añárar zominor maré añára zaito sai, añárar hók añára sai, añára azadir sáte, izzotor sáte nizor hók furafuri fai, nizor zominor maré zaibolla añára sai, héen hoi guzori guzori aijja 8 bosór foijjonto guzori saiyé, kintu duniyaiye ódode suk firai nosár, ódode Cinar dhoore, Raciyar dhoore tará nizam mari táikke, endilla nizam mari táikke de táikke, Ruáingga ókkolor jan basaibólla ziín niki hána finar modotor thiañ asé, iínor dá homai félai de, yíanor de endilla hálot de hísabe ekzonoré ekzone diti becá-becí boro ói zagói. Yíanolla nizor mehénnot, nizor hók, nizottún oinno kiyé nozor dóite gile nizottún mehénnot gorí luwa foré de. Yíanolla becá-becí nojuwan fuain ókkol hás goríyoré toiyar ói zar goi de yíanor yó dahá za. Eha ziín niki nojuwan fuain asé, ítarattún sóiyi golot endilla yó forok goríbolla becá-becí rasta tuwar. Ar ziín niki endilla lekáfora goijjé de asé, ítara hoódde añára Ingilíc zani, elómdar, añára bidecór maré settle óiyum, endilla hoóiyor yó hoódde yíanor yó zana za. Eha ziín niki duniyar diplomacy asé, diplomacy torika loiyóre Ruáinggar mabala hálot de nái, din bodin aró dure zargói. Ziín activist leader kualar, ítarar torfottún honókkadar Ruáingga koumoré sóiyi practically ham gorí faredde dahá nozar. Bos bana honókkadar Ruáingga koumottún bicí dhoóñr mosibot ói zargói de óite gile ekkada statement lekér, yáto honóggua media, international mediaré zaiyóre interview der, kintu tará leader, tará activist híine nizor mozlum, zentará niki morer, endilla duk far, ítarar bafmaré ekkán bála gorí hotá hoiyóre buz dedde endilla dahá no za. Yiánolla ziín niki Ruáingga ókkolottún arzu asé azadi faibolla, yiánor mari artificial intelligence loiyóre endilla añárar mujahéd báiyaindór fotúre, fotú híanoré video banaiyóre ziín niki nathok ókkol gorór, iín Allar waste nogoijjó. Onoráttu zodi sóiyi practically azadi lagedde óite gile Arkanor zominor mare zo, nofarodde óite gile onoráttun zeddúr faro héddur zen tará gorér, taráre modot gorí zaiba buli añárar torfóttun dorhás gorí. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saitó mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.